Ia bergegas melompat pesawat yang dikendarai Tom, kemudian menembak Thaddeus beserta pesawat-pesawatnya hingga hancur. Kondisi ini sekaligus mengakhiri pertempuran ini. Pengorbanan yang sepadan yang dilakukan Anna Fang dan yang lain dalam menyelamatkan kota Sangu. Kematian mereka akan dikenang sebagai pahlawan pelindung kota Sangu. Selain itu, berakhirnya pertempuran ini membawa senyum gembira pada Hester Shaw. Akhirnya ia bisa tidur nyenyak karena telah berhasil membalas dendam atas kematian ibunya. Film pun berakhir. Saya ucapkan terima kasih kepada teman-teman yang telah menonton video ini. Jangan lupa subscribe pada channel ini dan berikan like dan komentar positif serta share kepada teman-teman kalian agar mendapatkan keseruan seperti yang kalian dapatkan. Sampai jumpa di video selanjutnya.